Фәнзил Ишбирҙин йәш рассам. Уның эштәре йәмғиәттә әлегә киң билдәле түгел. Шулай да был картиналарҙы күргән һәр кем уларҙың үҙенсәлекле булыуына иғтибар итә. Күңелгә яҡын тәбиғәт күренештәрендә саф һауа һулышы, еләҫ ел иҫеүе, шишмәләр сылтырауы сағылып киткәндәй тойола. Рәссамдың ҡыл ҡәләме һүрәттәге һәр үләнгә йән өрә, һәр сәскәнән хуш еҫтәр тараттыра кеүек. Тәбиғәттең хозурлығы, төрлө миҙгел сағылыштары оҫта ҡулдар һәм буяуҙар ярҙамында махсус туҡымаға ята. Һәр хәрәкәт тәбиғәттең үҙе кеүек ябай һәм шул уҡ мәлдә сикһеҙ мөғжизәгә эйә. Фәнзил Ишбирҙиндың картиналары бик күп дип әйтеп булмай. Быға уның йәшлеге йәки сәләмәтлеге сәбәп түгел. Рәссам әйтеүенсә, буяуҙар зарарлы. Шуға күрә улар менән айырым урында, йәғни һауа йыш алмашынып торған оҫтаханала эш итергә кәрәк. Фәнзилдең әлегә ундай мөмкинселеге юҡ. Тәбиғәттә ярырған, яратам ергә. Шуға ҡыҙыҡ күреп, шулай дип төшөрөргә ошондай профессия алдым. Фәнзил үҙенә оҡшаған тәбиғәт күренештәрен йыш ҡына фотоға төшөрөп ала. Сөнки һәр миҙгелдең үҙ мәле һәм ул бик тиҙ үҙгәреүсән ти ул. Бала саҡтан тәбиғәткә ғашиҡ егет Өфө ҡалаһындағы профессиональ художество лицейҙы тамамлай. Үкенескә күрә, ул ошоға тиклем һөнәре буйынса бер ҡайҙа ла эш урыны таба алмай. Уның хыялы үҙе белгәндәрҙе балаларға өйрәтеү. Матурлыҡ өсөн төшөрәм инде. Улар йыл һайын булмай, потому что һәр бер йылдың үҙенең нәмәһе бар, матурлығы. Һүрәт төшөрөү ул сәнғәт, ә сәнғәт йән аҙығы. Эш өсөн кәрәкле барлыҡ әйберҙәрҙе һатып алып, килем өсөн түгел, тик күңел өсөн генә яҙа егет. Фәнзил шулай уҡ ағастан төрлө әйберҙәр юнып эшләргә лә оҫта. Бының менән ул мәктәптә уҡыған саҡта уҡ шөғөлләнә башлай. Был тәңгәлдә уға төрлө заказдар ҙа булыр ине, әммә ағас менән эш итеү өсөн дә махсус ҡоролмалар һәм айырым урын кәрәк. Өләсәйемә тип эшләгән. Өләсәйемнең ҡымыҙ һауа. Ҡымыҙға тип, эсергә тип, ауылға тип. Икеһен бесән эшләшергә ҡайтам да, өләсәйгелдә ҡымыҙ алып, бешеп ҡуйғанға тип эшләгәйнем. Быйылғы йыл тәбиғәтте һаҡлау йылы тип билдәләнде. Быға рәссам бик шат, сөнки илһамының сығанағы булып торған тирә-яҡҡа иғтибарҙы арттырыу уның өсөн икеләтә ҡыуаныслы. Ер-һыуға һөйөүҙе, хәстәрлекле булыуҙы бала саҡтан үҫтерергә кәрәк ти егет. Балаларҙы тәбиғәткә тотоп сығарырға кәрәк, күрһәтергә кәрәк. Экскурсиялар үткәрергә, беҙҙең үҙебеҙҙең дә заповедниктар күп. Ғәҙелшә бар, төрлө тауҙар бар. Лебәкәй бар, Бөрйәнгә лә була, күп алыҫ түгел, Шөлгөнгә барырға була. Эшләш шулай булһа, балаларҙан башлаһалар, тәбиғәт минеңсә йәмәкәй була инде. Һаҡланып ҡала инде. Эшләүләрҙе дөрөҫ нисек тәбиғәттә үҙеңде күрһәтергә, эшләргә өйрәтһәләр өлкәндәр. Шишмәләрҙе таҙаларға кәрәк. Борон-борондан таҙалағандар шишмәләрҙе. Һүрәт төшөрөүгә булған һәләтте һүндерергә ярамай. Сәләмәтлеге сикле булыуға ҡарамаҫтан, Фәнзил Ишбирҙин был мөғжизәгә мөккибән киткән егет. Теләк булғанда бөтә ҡаршылыҡтарҙы еңеп сығырға була ти рәссам. Уға артабанда яңынан-яңы илһам сығанаҡтары, ижад ҡомары теләп ҡалабыҙ. Альмира Ишҡыуатова, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгөнә Эрҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте.